le vaisseau de Virgile, que vos astres plus clairs gardent mieux du danger. Dioscure brillant, divin frère d'Hélène, le poète latin qui veut, au ciel Hélène, par les cyclades d'or de l'azur immergé. Que des souffles de l'air, et tous le plus léger, que le doux lapix, redoublant son haleine, d'une brise embaumée enfle la voile pleine, et pousse le navire au rivage étranger. À travers l'archipel où le dauphin se joue, guidez heureusement le chanteur de Mantoue. Prêtez-lui, fils du cygne, un fraternel rayon. La moitié de mon âme est dans la nef fragile, qui, sur la mer sacrée où chantait Arion, vers la terre des dieux porte le grand Virgile. Vieux là. Ouais, c'est au vieux Gallus qu'appartient l'héritage, que tu vois au penchant du coteau cisalpin. La maison tout entière est à l'abri d'un pain, et le chaume du toit couvre à peine un étage. Il suffit pour qu'un autre avec lui le partage. Il a sa vigne, un four à cuire plus d'un pain, et dans son potager foisonne le lupin. C'est peu. Gallus n'a pas désiré davantage. Son bois donne un fagot ou deux tous les hivers, et de l'ombre, l'été, sous les feuillages verts. À l'automne, on y prend quelques grives au passage. C'est là que, satisfait de son destin borné, Gallus finit de vivre où jadis il est né. Va, tu sais à présent que Gallus est un sage. La flûte. Voici le soir. Au ciel passe un vol de pigeons. Rien ne vaut pour charmer une amoureuse fièvre. Au chevrier, le son d'un pipeau sur la lèvre, qu'accompagne un bruit frais de source entre les joncs. À l'ombre du platane où nous nous allongeons, l'herbe est plus molle. Laisse, ami, l'errante chèvre, sourde au chevrotement du chevreau qu'elle sèvre, escalader la roche et brouter les bourgeons. Ma flûte, faite avec cette tige de ciguë, inégale que joint un peu de cire, aiguë ou grave, pleure, chante ou gémit à mon gré. Viens, nous t'enseignons l'art divin du silène, et tes soupirs d'amour de ce tuyau sacré s'envoleront parmi l'harmonieuse haleine. À Sextius, le ciel est clair, la barque a glissé sur les sables. Les vergers sont fleuris, le givre argentin n'irise plus les prés au soleil du matin. Les bœufs et le bouvier désertent les étables. Tout tenait, mais la mort et ses funèbres fables nous pressent, et, pour toi, seul le jour est certain, où les dés renversés en un libre festin ne t'assigneront plus la royauté des tables. La vie, ô Sextius, est brève. Hâtons-nous de vivre. Déjà l'âge a rompu nos genoux. Il n'est pas de printemps froid pays des ombres. Viens donc, les bois sont verts, et voici la saison d'immoler à Faunus en ses retraites sombres.
un bouc noir ou l'agnelle à la blanche toison. Hortorum Deus. N'approche pas, pas tant. Passe au large, étranger. Et si Dieu pillard, tu voudrais, j'imagine, dérober les raisins, l'olive ou l'aubergine, que le soleil mûrit à l'ombre du verger. J'y veille, un peu de serpe. Autrefois, un berger m'a taillé dans le tronc d'un dur figuier d'Égine. Rédu sculpteur, passant, me songe à l'origine de Priape et qu'il peut rudement se venger. Jadis, cher aux marins, sur un bec de galère, je m'adressais, vermeil, joyeux de la colère, écumante au du rire éblouissant des flots. À présent, vil gardien de fruits et de salades, contre les maraudeurs je défends cet enclos, et je ne verrai plus les riantes Cyclades. Respecte, ô voyageur, si tu crains ma colère, cet humble-toi de joncs tressés de glaïeuls. Là, parmi ses enfants, vit un robuste aïeul. C'est le maître du clos et de la source claire. Et c'est lui qui plante à droite au milieu de l'air mon emblème écarré dans un cœur de tilleul. Il n'a point d'autre Dieu, ou si je garde seul le verger qu'il cultive et fleurit pour me plaire. Ce sont de pauvres gens, rustiques et dévots. Par eux, la violette et les sombres pavots ornent ma gaine avec les vers épis de l'orge. Et toujours, 2 fois l'an, s'agresse autel à but, sous le couteau sacré du colon qui l'égorge, le sang d'un jeune bouc impudique et barbu. Voilà, maudits enfants, gare au piège, à la trappe, aux chiens. Je ne vais plus, moi qui garde ce lieu, qu'on vienne, sous couleur d'équérir un cailleux, d'ail, piller mes fruitiers, grappiller ma grappe. D'ailleurs, là-bas, du fond des chaumes qui les trappent, le colon vous épie, s'il vient, par mon pieu, voir en sort alors tout ce que pèse un dieu, tout bois durant manché d'un bras d'homme qui frappe. Vite, prenez la sente à gauche, suivez-la, jusqu'au bout de l'air où croit ce être, et là, profitez de la vie qu'on vous glisse à l'oreille. Un négligent Priape habite au clos voisin. Ici, vous pouvez voir les piliers de sa treille, où sous l'ombre du pampre a rougi le raisin. Entre donc. Mes piliers sont fraîchement crépis, et sous ma treille neuve où le soleil se glisse, l'ombre est plus douce. L'air embaume la mélisse, avril jonche la terre en fleurs d'un frais tapis.
saison tour à tour me part, blancs épis, raisins mûrs, vertes olives ou printaniers calices, et le lait du matin caille encore sur les clisses, que la chèvre me tend la mamelle et le pis. Le maître de ce clos m'honore, j'en suis digne. Jamais grive ou larron ne maraude à sa vigne, et nul n'est mieux gardé de tout le champ romain. Les fils sont beaux, la femme est vertueuse, et l'homme, chaque soir de marché, fait teinter dans sa main les deniers d'argent clair qu'il rapporte de Rome. Quel froid! Le givre brille au dernier pampre vert. Je guette le soleil, car je sais l'heure exacte où l'aurore rougit les neiges du Soracte. Le sort d'un dieu champêtre est dur, l'homme est pervers. Dans ce clos ruiné, seul, depuis 20 hivers, je me morfonds. Ma barbe est tissure et compacte. Mon vermillon s'écaille, mon bois se rétracte et se gerce, et j'ai peur d'être piqué des vers. Que ne suis-je un pénate ou même simple lard, domestique, repeint, repu, toujours hilar, gorgé de miel, de fruits ou sein des fleurs d'avril, près des œillets de cire, au fond du vestibule, je vieillirai et les enfants, au jour viril, à mon col vénéré viendraient pendre leurs bulles. Le tepidarium, le myrrhe a parfumé leurs membres assouplis. Elles rêvent, goûtant la tiédeur de décembre, le brasier de bronze illuminant la chambre, jette la flamme et l'ombre leur beau front pâli. Au coussin de byssus, dans le porpre des lits, sombré, parfois un corps de marbre rose ou d'ambre, se soulève à peine ou s'allonge ou se cambre. Le lin voluptueux dessine de longs plis. Sentant sa chair nue errer l'ardente effluve, une femme d'Asie, au milieu de l'étuve, tord ses bras énervés en un ennui serein. Et le pâle troupeau des filles d'Ozonie s'enivre de la riche et sauvage harmonie des noirs cheveux roulants sur un torse d'airain. Tranquillus, c'est dans ce doux pays qu'a vécu Suétone, et de l'humble villa voisine de Tibur, parmi la vigne, il reste encore un pan de mur, un arceau ruiné que le pampre festonne. C'est là qu'il se plaisait à venir, chaque automne, loin de Rome, au rayon des derniers ciels d'azur, vendanger ses ormeaux qu'alourdit le cep mûr. Là, sa vie a coulé tranquille et monotone, au milieu de la paix pastorale. C'est là que l'on entendait Néron, Claude, Caligula, Messaline rôdant sous la stole pourprée, et que, du fer d'un style à la pointe acérée, égratignant la cire impitoyable, il a décrit les noirs loisirs du vieillard de Caprée.
esquisse. Il perquise. C'est plus loin qu'il me voit. Cher poète, ta nouvelle épigramme est du meilleur latin. Dis, veux-tu, j'enverrai chez toi demain matin, me prêter les rouleaux de ton œuvre complète. Non, ton esclave boite, il est vieux, il allait. Les escaliers sont durs et mon logis lointain. Te n'aberres-tu pas auprès du palatin? Atrictus, mon libraire, habite l'Argilet. Cette boutique est au coin du forum. Il y vend les volumes des morts et celui du vivant. Virgile et Silius, Pline, Terence ou Phèdre. Là, sur l'un des rayons, et non certes au dernier, pensée, vêtue de pourpre et dans un nid de cèdre, Martial est en vente au prix de 5 deniers. La Trébia, l'aube d'un jour sinistre blanchit les hauteurs. Le camp s'éveille. En barreau les gronde le fleuve, où l'escadron léger des numides s'abreuve. Partout sonne l'appel clair des buccinateurs. Car malgré Scipion, les augures menteurs, la Trébia débordée, qu'il vente et qu'il pleuve, Sempronius consul, fier de sa gloire neuve, à faire lever l'âge et marcher les licteurs. Rougissant le ciel noir de flamboiements lugubres, à l'horizon brûlaient les villages insubres. On entendait au loin barrir un éléphant. Et là-bas, sur le pont, adossé contre une arche, Hannibal écoutait, pensif et triomphant, le piétinement sourd des légions en marche. Après Cannes, un des consuls tué, l'autre fuit vers l'interne, ou Venise. L'ophide a débordé, trop plein de morts et d'armes. La foudre au Capitolan tombe, le bronzu, le ciel rouge éterne. En vain, le grand pontife a fait un lectisterne et consulté 2 fois l'oracle sibyllin. D'un long sanglot l'aïeul, la veuve, l'orphelin, emplissera en deuil que la terreur consterne. Chaque soir la foule allait aux aqueducs, plèbes, esclaves, enfants, femmes, vieillards caducs, et tout ce que vomit Chubure et l'ergastule, tous anxieux de voir surgir, au dos vermeil, des monts sabins où luit l'œil sanglant du soleil, le chef borgne monté sur l'éléphant Gétule. Un triomphateur, fais sculpter sur ton arc, impérator illustre, des fils de guerriers barbares, de vieux chefs sous le joug, des tronçons d'armure et d'anef, et la flotte captive, et le rostre, et la plustre. Quel que tu sois, issu d'Ancus ou né d'un rustre, tes noms, famille, honneur et titre, longs ou brefs, grave-les dans la frise et dans les bas-reliefs, profondément, de peur que
l'avenir te frustre. Déjà le temps brandit l'arme fatale. As-tu l'espoir d'éterniser le bruit de ta vertu? Un Villiers suffit à t'y joindre un trophée. Et seul, bleu par des marbres triomphaux, où ta gloire en ruine et par l'herbe étouffée, quelque faucheur samnite et bréchera à sa faux. Le Cydnus, sous l'azur triomphal, au soleil qui flamboie, la trirème d'argent blanchit le fleuve noir, et son sillage y laisse un parfum d'encensoir, avec des sons de flûte et des frissons de soie. À la proue éclatante où l'épervier s'éploie, hors de son deur royal se penchant pour mieux voir, Cléopâtre debout en la splendeur du soir, semble un grand oiseau d'or qui guette au loin sa proie. Voici Tarse, où l'attend le guerrier désarmé, et la brune l'agide ouvre dans l'air charmé, ses bras d'ambre où la pourpre a mis des reflets roses. Et ses yeux n'ont pas vu, présage de son sort, auprès d'elle, effeuillant sur l'eau sombre des roses, les deux enfants divins, le désir et la mort. Soir de bataille. Le choc avait été très rude. Les tribuns et les centurions, ralliant les cohortes, humaient encore dans l'air où vibrait leur voix forte, la chaleur du carnage et ses âcres parfums. D'un œil morne, comptant leurs compagnons défunts, les soldats regardaient, comme des feuilles mortes, au loin, tourbillonner les archers de fraude, et la sueur coulait de leurs visages bruns. C'est alors qu'apparut, tout hérissé de flèches, rouge du flux vermeil de ses blessures fraîches, sous la pourpre flottante et les reins rutilants, au fracas des buxins qui sonnaient leurs fanfares, superbe, maîtrisant son cheval qui s'effare, sur le ciel enflammé, l'impérator sanglant. Antoine et Cléopâtre, tous deux ils regardaient, de la haute terrasse, l'Égypte s'endormir sous un ciel étouffant, et le fleuve, à travers le delta noir qu'il fend, vers Bubaste où saillit s'rouler son nom de grâce. Et le Romain sentait sous la lourde cuirasse, soldat captif berçant le sommeil d'un enfant, ployer et défaillir sur son cœur triomphant, le corps voluptueux que son étreinte embrasse. Tournant sa tête pâle entre ses cheveux bruns, vers celui qu'enivrait d'invincibles parfums, elle tendit sa bouche et ses prunelles claires. Et sur elle Corbeille, l'ardent impérator, fit dans ses larges yeux étoilés de points d'or, toute une mer immense où fuyaient des galères. Le vœu, jadis l'Ibère noir et le Galles au poil fauve,
et le garume repeint d'ocre et de carmin. Sur le marbre votif entaillé par leurs mains, on dit l'eau bienfaisante et sa vertu qui sauve. Puis les impérateurs, sous le vanasque chauve, bâtirent la piscine et le terme romain. Et Fabia Festa, par son même chemin, accueillit pour les dieux la verveine ou la mauve. Aujourd'hui, comme au jour des Scythes et des Lyxons, les sources m'ont chanté leur divine chanson. Le soufre fume encore à l'air pur des moraines. C'est pourquoi, dans ces vers, accomplissant les vœux, tel qu'autrefois uni, fils du Loax, je veux dresser l'autel barbare aux nymphes souterraines. La source. L'autel gît sous la ronce et l'herbe ensevelie. Et la source, son nom qui goutte à goutte tombe, d'un son plaintif emplit la solitaire combe. C'est la nymphe qui pleure un éternel oubli. L'inutile miroir qui ne rit d'aucun pli, à peine est effleuré par un vol de colombes. Et la lune, parfois, qui du ciel noir surplombe, seule, y reflète encore un visage pâli. De loin en loin, un pâtre errant s'y désaltère. Il boit, et sur la dalle antique du chemin, verse un peu d'eau restée dans le creux de sa main. Il a fait, malgré lui, le geste héréditaire, et ses yeux n'ont pas vu sur les cypres mains le vase libatoire auprès de la patère. Le dieu être. Le garume a bâti sa rustique maison sous un grand être au tronc musculeux comme un torse, dont la sève d'un dieu gonfle la blanche écorce. La forêt maternelle est tout son horizon, car l'homme libre y trouve, au gré de la saison, les feuilles, le bois, l'ombre et les bêtes qu'il force, avec l'arc ou les pieux, le filet ou l'amorce, pour en manger la chair et vêtir leur toison. Longtemps il a vécu riche, heureux sans maître. Et le soir, lorsqu'il rentre au logis, le vieux être, ses bras familiers semblent lui faire accueil. Et quand la mort viendra courber sa tête franche, ses petits-fils auront pour tailler son cercueil l'incorruptible cœur de la maîtresse branche. Ô montagne divine, glacier bleu, pic de marbre et d'ardoise, granit, moraine dans le vent, du Nitou jusqu'à Bègle, Arèche, brûlé tord le froment et le seigle, cols abrupts, lacs, forêt pleine d'ombre et de nids. Entre sourds, noirs vallons que les anciens bannis, plutôt que de ployer sous la servile règle, enterre avec l'ours, le loup, les sards et l'aigle. Précipice, torrent, gouffre, soyez bénis. Ayant fui l'argastule et le dur municipe, l'esclave Geminus a dédié ceci au mot, gardien sacré de l'âpre liberté. Sur ces sommets cléos le silence vibre, dans l'air inviolable, immense et pur, jeté, je
crois entendre encore le cri d'un homme libre. L'exilé, dans ce vallon sauvage où César t'exila, sur la roche moussue, au chemin d'Ardiège, penchant ton front qu'argente une précoce neige, chaque soir, à pas lents, tu viens t'accouder là. Tu revois ta jeunesse et ta chère villa, et le flamine rouge avec son blanc cortège, et pour que le regret du sol atteint sa lège, tu regardes le ciel, triste ce binu-là, vers le gare éclatant aux 7 pointes calcaires, les aigles attardés qui regagnent leurs airs, emportent en leur vol tes rêves familiers. Et seul, sans désir, espérant rien de l'homme, tu dresses des autels aux monts hospitaliers, dont les dieux plus prochains te consolent de Rome.